dey again o, e don burst. Na so Warri go talk am. Wetin dey burst? Na Total Experience 2019 now, wey e be say Christ Embassy Ejeba Group dey organize with our wonderful woman of God, Pastor Marilyn Ogaga. This time around, where e for take dey happen? Na for Don Domingo Secondary School field, wey e be say dey for off Airport Road for Ejeba for inside Waf Town here. The date of this ogbonge program na on the 6th of April 2019, and the time na 2 p.m. For this event so, testimony go boku, deliverance so e go shele, salvation go use take touch ground. If na praise and worship, leave am na. You know Jerry K na, e go dey there. Testimony go dey there. Even Joe Praise kpakpa, e go tanda for the ground. I don't know wetin you dey wait for. No think am twice o, because you dey see me so, I don already dey there dey wait o. I don clean my boots, dey shine because I no wan lose guard at all. I no wan take chances o, because everything good, e go sengemenge that day. No forget the date o. You dey see am, look am for the shirt.